class 12 pori tongnai je kok borok nawai munai rok norok makang tubi faika bisirani pohotni je roman script bai sijak oroni je chungtabo kok mang pori unelai in video ni bisingtui norok ani video no sajak khangeba like tei channel subscribe khlai ribedi tabo ne ke norok buini sakai no puila no saka notification manani tei henke norok ni ang tabo bisilai no chini video senglai sinai chungtabo orni kok mang pori nai tei kok mang puila tongo lamta ni kok mang tamo hinke uldrop tabake 2 number tongo japa ni kok mang kha warok bai wajak manui tonjaknai manui tabake 3 number tongo tui gereng ni kok mang kha hathai kuchukni tui bakhlai tongma hinke tabake tonari 4 number tongo suwar aboni kok mang kha elem ba ruwai eba rochongjak ni sao ba rochongjak hinge tabo kene de 4 number paikha question tabo ke 5 number question paikha 5 number tongo ne de warok abone kok mangkha wani cheli eba wa buchap khawui chokma manai ni sao tabo ke 6 number tongo ne de furimung amoni kok mangkha phunuk mung tabo ke 7 number tongo khurumpui amoni kok mangkha kupulung eba pungui rochongjak eba bebak phaisingtui chasukjak tabo khe nai de 8 number tongo richap aboni kok mangkha rikmani bijap eba simani hini sao hinge tabo sini 8 number question no paikha tabo khe sini bwskango tai tongkho 9 number question hinge nora video no paitha jora nai de tai video no sajak khangge ba like te channel bo subscribe khlai ribedi hinge tabo khe nai de 9 number tongo nai de songpreng aboni kok mangkha buduk tungtham gwnang bupangbai swnamjak tamjaknai manai tabo ke 10 number tongo tuihuk hinui pungnai dalsatok tabo 11 number tongo diari amoni kok mangkha ochai tabo khene de 12 number tongo gairingsa hinga amoni kok mangkha kubangma eba lekhawi paimung kurui tabo khene 13 number tongo dongor hathai kuchukni tui bakhlai kuthuk ungjak tui gwnang jaga amoni hindo hinge tabo norok video no bahayong jakha norok comment khaidi te video no comment khaimani yagolang norok bai tebo kwbangma video tui phainai norok no ang tabo ani jotono ani hambai afaro ani kokboro ST YouTube channel ni bisingtoi norok ani o channel no subscribe khlai ribedi te video no like khlai ribedi hinge te comment bo khlai di norok bai ang kwbangma waha video saitongma bai tui phainai।